Sergeant at Arms, Police Security and Protection Group, Ken Marines, tinakapasamakan ti pamaltog. Mangirwar manen ti Philippine National Police ti sabali pay nga subpena kontra kini Senador Ronald Bato de la Rosa. Sigon kini PNP spokesperson Police Brigadier General Randolph Tuanyo, tuloy na ti panakaipaog tinadakamat nga subpena kontra ti Senador. Kalpasan ti report, anay wat ito'y iti Senado. Namuan nga inikatda, ti muna nga subpena nga impaulog da kenkwa na gapo ti panag-araim da ti institusyon ti Senado, may nagti Senate Protection Order ni Senador De La Rosa. Inyo no ay unay nituanyo nga sandapay nga kabaylan nga tiliwen ni De La Rosa uray adda RS1 at na manipod ti International Criminal Court. Dahito ket gapo tawan pa'y tinaawat ti PNP, abilin manipod ti National Central Bureau, Philippine Center for Transnational Crime. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa. Kinumpirmaran ni Vice Presidente Sara Duterte nga nabuyan ni dating Presidente Rodrigo Duterte ti tensyon iti Senado. Iti may sang ambos interview ti The Hague, the Netherlands, kinuna di Vice Presidente Sara nga awan ti panggap na nga mangipakamo ti dating Presidente, may papan ti riribok ti Senado ngem kinuna na nga nabuyan ni PRRD ti telebisyon. Iti sabali nga bangir binabalaw ni BP Sara ti kunana nga panagusar ti administrasyon iti sources ti gobyerno. Kabayatan na inadmitterment ni BP Sara nga naliday ken makapungtot iti mapaspasamak ditoy Pilipinas. Inangay ti Philippine Statistics Authority Regional Service Office iti JNB Hotel and Resort ijay San Fernando City, La Union. Ti aktibidad ket mangurnos ken mangted kadagiti napateg nga datos may panggep iti socio-economic ken demographic nga kasasaad dagiti tattao nang reuna ti empleo, awan trabaho ken underemployment nga kangrunan nga indicator ti panangusisa iti kasasad ti pagtarabuhan ken ekonomiya iti pagilyan. Naangay daytoy idi Abril 26 inflation press conference amang ipaay kadagiti kabarwanan may panggep ti inflation ti rehiyon ken daduma pay nga kasasad ti ekonomiya. Babaen daytoy may pakamo kadagiti policy makers, stakeholders ken ti publiko agda mga sitwasyon ti ekonomiya ti Region 1. Babaeng kadagitoy ng inisyatibo itultuloy ti PSARSSO1 ti panang papigsa iti data-driven governance babaeng ti panangipay kadagiti umiso na intyempuan ken mapagtalkan nga estatistika nga makatulong iti nasayat ken naibasar ti datos nga panangaramid kadagiti desisyon para ti panagduras iti pagilyan. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y palaeng tirad pas damdamag agsapa. Suportado ti Malacañang ti baro nga mental health hotline ti Department of Education para kadagiti estudyante nga makapadpadas ti nakaro nga problema mental ken nga kasapulan iti madagdagos nga tulong. Sigon kini Palace Press Officer Claire Castro saan nga rumbeng nga tag-awanen muno ibain ti mental health concern agsipud taday ti gobyerno nga nakasagana nga mangtulong ken mangdingeg kadagiti kasapulan ti suporta. May naig iti daytoy ket inyo swat ti DepEd ti Learners Telesafe Contact Center Helpline no sa dino ket mabalin nga tumawag dagiti estudyante ti numero 33733 para ti tulong ken intervention. Direktamet nga nakakonektar ti hotline iti National Center for Mental Health tapno naparpatak ang makadanon kadagiti professional iti tawag. Nakaawat ti Cash Aid dagiti jeepney drivers ti probinsya ti La Union babaen ti Cash Relief Assistance Program ti Department of Social Welfare and Development na organisar ti panakaited ti tulong babaen ti panagtinulong ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno LTFRB La Union.
Umuna na ito nga panakated ti cash aid kadag iti jeepney drivers kalpasan nga nangipakamo ti DSWD Field Office 1 iti Mayo 12 nga nakaawat ten ti tulong ti 22,210 nga kameng ti Tricycle Operators and Drivers Association iti 38 nga local government units tintero nga Ilocos Region babayan ti CRA wenno Cash Relief Assistance Program. Nagtalinaed tinasurok nga 101 million pesos nga total anay payout ti DSWD Cash Relief Assistance Program aging gana iti daytoy nga parawen. Sigon ti DSWD Field Office 1 ag tultuloy dagiti kapada nga payout para kadagiti jeepney drivers ti dumapay nga probinsya ti Ilocos Region kadagiti sumarsaruno nga aldaw. Nakasagana tintablado iti Camp John Hay Scout Hill para ti opisyal wano kabayatan na iti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Iso ti kaunaan na mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagiti intay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat a masapulan nga kompleto. Masapol nga lingtaem pabor kam ken inumen tapno maagasan dagiti na duma-duma nga sakit. Itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom pinadaras ti epekto. Mas nabilbileg ken kabailanen ti pannakaagas dagiti marikrek na. Ti Mailben pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong, santon mangustin, epektibong serpentina, panyawan makabuhay, turmeric wenno orange nga laya, sambong banaba, lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevensyon, solution ti problema, iti nangato nga kolesterol, uric creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg wenno bukol-bukol, bato, kanser, napartak a mabannog, ken maawanan pigsa wenno ag kakapsot. Agusar ti pito-pito herbal capsule mamitlo ti kadaldaw sakbay wenno kalpasan ti pannangan. Sa pito-pito plus herbal capsule, katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito herbal capsule, herbal coffee ken herbal oil. Magatangyo dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Ititago din Ilocos Sur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy ken Borje Pharmacy. Iti Santa Cruz Ilocos Sur Premels Pharmacy, Parmasya Monlay sa may ken Carilin Pharmacy. Iti Santa Lucia Ilocos Sur Agasco Pharmacy, Premels Pharmacy ken Archangel Drugstore. Iti Candon City Clements Drugstore, Butika Liwayway. Carl Brills Drugstore, St. Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy, ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria con San Esteban, Aprayals Pharmacy. Ken iti Santiago, Ilocos Sur, Kalugaran Pharmacy. At adupay nga detalye, dagiti damdamag, dito ilang tirat pas damdamag agsapa, idanon mi kada kayo kalpasan, dagiti pakamo. Nag-asawa ko to bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mayor Young, sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon.
Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, X-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasayat med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na paranod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. Thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Unay inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa rin kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nang nangro na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep dito nga serbisyo iti gobyerno. Twelve nations. One goal. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026. May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan. Huwag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool kapag may bisyo, free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-hindi. The best kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka nang magyosi, huwag ka nang magyosi, huwag ka nang mag-babe, huwag ka nang mag-babe, huwag
magyosi o mag-vape, quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping. Call sa quit line 1558 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape. Siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Agtultuloy ti panakadandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag diti tirad pas damdamag agsapa. Iti rete kon daway alawatan tayon ti maysa nga live report manipod tiruar. Partner Nick, naimbagabigat mo partner, go ahead. Yes, thank you very much, partner Jerry. Dahil tinapasapa ka vehicular traffic incident, oras alas 7:20, iti Mayo di 15. Iti along National Highway ti Barangay Poblacion Este Santa Cruz Ilocosur. Karaman dito ti Agtawang 44, nasawan may isang residente ti Poblacion West Santa Cruz Ilocosur. Adaan dati ti driver's license kag maneho. Minunihuna ti may isang Yamaha Mio adaan ti plate number nga 977 AKP. Karaman pa dito tagtawon 38, awan asawa kang may residente ti Kapakapa San Esteban Ilocosur. Adaan dati ti professional driver's license kag maneho, ken minanihura ti may nga Yamaha Sniper adaan ti plate number nga 5981 NW. Ken dati adaan ti back rider nga tawon sa Kapulkutsian, awan asawa kang residente ti barangay Kapakapa San Esteban Ilocosur. Prior to insidente, dati ito takabang kumulologang ka dati tagpapabagat ang direksyon, hindi ito dati may kadwalugang ka dati mo tagpapamyanan. Kiti din nakadanon na ito tinakapasama ka insidente, dati may kadwalugang dati umuber ti kuma, iti may isang trailer truck, dati iti kabayagan ti proseso na, dati may kadwalugang dati mo ti linakun na, dati southbound lane. Iti resulta na dati nagkaroon iti temporary head-on collision. Iti dati may umunalogan. Iti resulta na parehas na iti driver iti bakray, iti nakamotorsiklo, dagito iti naglakam iti tanakadangran iti dumapaset iti bagbagida. Dagitoy, iti naipan iti Ilocosur District Hospital, Santa Lucia, Ilocosur. Dati driver ti munalogan dati iti under the influence of liquor. Ang deklarat ti nangatindar kayong na physician na di Dr. Gambol, kaya sa itulugan na dadam, iti dadail iti sampay nga mo, iti gatat, iti panaka-estimarda, lagi drivers kada to respected, kada itulugan at data ni Custodia, iti Santa Cruz Municipal Police Station para iti nananay a disposition. Kabayatan na, nabali pa natin napasabak ka vehicle traffic incident no self-accident. Napasabak natin alas 11:30, iti Marabi, iti Mayo 15, iti Agdabatawan, na-report na iti police station alas 11:40, iti Mayo 15, Mutlaan. Dati din respondi na alas 11:45. Napasabak na iti Barangay Road, iti Pario First, Candon City, Luxor. Karaman dito tagtawan 20 awan asawa kag may isang helper, dahil iti dati driver's license ng maneho, kang dati residente, iti Barangay Ayudante, Candon City, Luxor. Minunang ko natin may isang Suzuki Raider 150 motorcycle at ang plate number na 577U OC.
itinisial ng investigasyon, rumor gati driver dahito tagdaldalya sa titi amyanan na direksyon, dahito nakadanon dahito nakapasama kang presidente, dahito driver tinapukaw to control dati handlebar, dati lugan, dahito ginungpar na, dati konkreto nga poste, iti nakinlaon na pasiti kalsada. Sa resulta na dati driver naglakam iti panakadangran, dahito iti nepan iti babaan iti concerned citizens, iti Ilocosur Medical Center para iti medical attention, dati motorsiklo tinadaan iti Dudael, iti sampay na mo iti Dudael, iti panaka-istibar na. Nabayatan na sa balik pang vehicle traffic incident, napasamak dati alas 7:20, iti National Highway, Barangay Poblacion Este, Santa Cruz, Ilocosur. Karaman dito tagtawang 44, babae, nasawang may nga residente iti Barangay Poblacion Weste, Santa Cruz, Ilocosur. Adan dati ti driver's license kag maneho ket minaniho na ti may sa nga Yamaha Mio, adan ti plate number nga 977 AKP. Karaman pa dito tagtawang 38 lalaki, residente dati ti Barangay Kapakapa sa Esteban del Cosor, adan dati ti professional driver's license kag maneho, minaniho na ti may sa nga Yamaha Sniper, adan ti plate number nga 598 IMW, adan ti back rider nga tawon sa Kapulgasyam, awan asama kang residente dito ti Barangay Kapakapa sa Esteban del Cosor. Priority incidente, dati ito tagkapagkamulologan dati tagpapabagatan na direksyon, idento dati nakadwalugan dati mo tagpapamyanan, kitigin nakadanon na ito nakapasamakan incidente, dati may kadwalugan kiti pinagas ng overtaken, dati munalugan, dati bukan iti linakom na iti may kadwa, uno dati linakon na dati linya iti southbound. Napasabak mo dati iti head-on collision. Resulta na dati drivers, sila ti back rider, sila dati naglakam iti panakadangran iti magpagkita ket naipanding sa ditoy, sige da iti hospital para iti sige da pan nakatabing da. Para iti damdamag agsapa, Nick Baruga, Terretas News. Thank you, partner Nick, kadagitang damdamag. Agtuloy pelaing. Agtuloy. Iti panakaidandanon kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito tirat pas damdamag agsapa. Iti dito yung daway, amuen tayo man na po, ti sasaden ti panawen, manipo iti pag-asa. Araw ng Monday, May 18, 2026. Sa lahat, wala po tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Inyo mapapansin may mga kumpulan ng kaulapan sa may Southern Philippine. Ito po yan ay dulot ng Intertropical Convergence Zone o ITZ. Isa sa mga weather system. Itong ITZ ay naapektuhan itong Southern Mindanao. Itong ITZ ay nasa natin na magpapatuloy ng epekto nito sa Mindanao bukas. Pero sa araw ng Miyerkules, uti-uti itong lalayo sa ating kalupaan. Kaya inaasahan po natin sa araw na yon, ang easterlies ang magiging dominant weather system sa bansa. Pero sa araw na ito, o sa ating lagay na panahon sa araw na ito, asahan ang maganda at maliwalas ang panahon ang inaasahan po natin sa Luzon. Pero may tsansa pa rin, o mataas ang tsansa na magkaroon ng thunderstorm sa hapon o sa gabi, na kung saan magbibigay ito ng bigla ang buhos na ulan. Sa Metro Manila, mataas pa rin ang temperatura na aabot ng 33 degrees Celsius. Mas mataas ang temperatura sa Tuguegarao na aabot ng 35 degrees Celsius. At ganoon din po sa Lawag City. 34 degrees Celsius naman ang inaasahan sa Legazpi City. Dako tayo sa lalaming bahagi ng ating bansa. Dahil sa Intertropical Convergence Zone, asahan ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Zamboanga Peninsula, Barm, at ganoon din sa Davao Region. At ganoon, kasama na rin po ang Sog Sargent. Kaya sa mga kababayan po natin sa mga nabanggit na lugar, ay asahan natin ng mas bawasan ang init na panahon dahil sa inaasahan po natin yung mga kalat-kalat na pag-ulan. Sa lalabing bahagi ng ating bansa ay maganda at maliwalas na panahon pa rin, asahan din ng mainit at malinsangan na panahon. Pero may tsansa pa rin o mataas pa rin ang tsansa ng mga localized thunderstorm na kung saan magbibigay din ng mga biglaang buhos na ulan. Kahapon, mataas po ang heat index, umabot ng 45 degrees Celsius sa Dagupan City, sa Baler,
Sanglipoy sa Cavite at ganoon din sa Cuyo, Palawan. Sa Metro Manila, umabot ng 40 hanggang 43 degrees Celsius. Ngayong araw, ang ating forecast heat index, aabot ng 45 degrees Celsius sa Coron, Cuyo at San Jose Occidental, Mindoro. Sa Metro Manila, aabot ng 40 hanggang 42 degrees Celsius. Inaasahan pa rin natin ng banayan hanggang sa katamtaman ng alon ng ating mga karagatan. Kaya wala po tayong inaasahang matataas na alon. Pero paalala sa mga kababayan po natin, mag-ingat pa rin dahil sa inaasahan po natin mga pag-uulan, lalo po sa Mindanao, dulot ng Intertropical Convergence Zone. Ang araw sisikat sa ganap na 5:28 ng umaga, ang araw lulubog sa ganap na 6:17 ng hapon. Yan ang ating update mula sa Pag-asa. Ako po, si Alzar D. Aurelio. Okay, sila iti latest nga sa atin ti panawen, manipod iti Pag-asa. Adadupay nga detalye, dagiti damdamag, dito lang tirat pas damdamag agsapa, idanon mi kada kayo, kalpasan, dagiti pakamo. Guys, meet gifts.com. Ang pinakamadali, pinaka-convenient na paraan para mag-ambagan ng regalo para sa inyong birthday celebrant. Gifts.com ang modernong version ng ating traditional na ambagan. Digital, mabilis, at kahit saan ka man naroroon, pwede kang mag-contribute. I-share mo ang link o i-forward ang QR code screenshot sa buong barkada. At makikita mo sa real time kung magkano na ang nag-pool sa inyong campaign. Dinala namin si Micah dito sa Max's Restaurant Canton. Hindi pa niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya. Guys, hindi ako makapaniwala. Oh my God! Pumunta sa gifts.com at simulan na ang pinaka-memorable na birthday surprise ng inyong best friend. Enjoy ang 30% discount sa inyong total bill. At yung pinaka-exciting na part, dito sa Max's Restaurant Candon, kapag ginamit mo ang gifts.com para sa inyong birthday party at umabot ang inyong bill sa minimum na 5,000 piso, makaka-enjoy kayo ng 30%, 30% discount sa inyong total bill. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Josh Allen, Joko Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to Manila City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in Manila City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Manila City.
Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Tuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Pinagsapatan ni Mayor Mario Subagan dagiti 8 nga panakabagi kas Indigenous Peoples Mandatory Representative idi Mayo 13 iti munisipyo ti Ili particular ti Office of the Mayor. In matangan pay daytoy dagiti panakabagi manipud ti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP pakairamanan ni Municipal Local Government Operations Officer Mrs. Angelita L. Lagdamen. Impaganaget ni Mayor Subagan ti importansya ti programa ng runa iti panakataginayon ken panakaitalo iti nabaknang nga pakasaritan ken kanawidan ti ili nga suyo a pakasarakan ti naregta nga IP communities. Mangipaneknek pa dayto iti gagem ti lugar nga mangsalaknib ti cultural heritage ken mangpasingked iti panakabigbig iti karbengan ken timek dagiti indigenous peoples iti komunidad da. Kabayatan na iti sabalipay nga damag dito tirad pas damdamag agsapa. Uno Senate President Cayetano impapilit ng atake tinapasamak iti Senado. Dahito iti kinuna ni Senate President Alan Peter Cayetano may nagtipamaltug na pasamak ti uneg ti may kadwa nga katsaran ti Senado. Sigon iti incident report ti Senate Office of the Sergeant at Arms wenno OSAA. Agarup alas 7:45 ti rabii idi naisengkat ti Sergeant at Arms agraman nagiti kaming ti quick response team ti ocular inspection iti second floor exit area ti Senado. By ocular inspection, may sa kadagiti usa personnel ti simirip ti tawa ket nakita na ti duwa nga lalaki nga nakasuot ti nangisit nga bulletproof besda nga nakasurat nga NBI. Gapo ti daytoy nagpaputok ni Acting Senate Sergeant at Arms Mau Aplaska iti warning shot no sadino ket pinasongbatan met ti NBI ni Presidente President Alan Peter Cayetano ti Senado may nagti daytoy inlawlawag ti NBI Director Melvin Matibag nga ti lalaki na tiliw may nagti mapapati nga panakapaltog ti Senado ket saan nga ahente ti NBI no digat voluntaryo ti nasao nga ahensya. Itagdama imbestigaran pa lang dagiti otoridad ti pamaltog nga napasamak. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Nagbalaag ni Undersecretary Bernard Olalia ti Department of Migrant Workers wenno DMW iti publiko nga saan nga basta mamati kadagiti maidijaya nga trabaho ti balasi taaw tapno maliklikan dagiti modos dagiti wagas nga illegal recruitment ken human trafficking. Kinuna ni Yusek Olalia napateg nga mamuan no dagiti red flags nga illegal recruiter tapno saan nga mabiktima. Ti pakdaar ket inaramid ti DMW kalpasan nga impariketda akadwada ti Philippine National Police. Iti maysa nga travel agency iti Ortegas Avenue Extension, Pasig City gaputi legal nga panangijaya iti trabaho iti Estados Unidos. Insayangkat ti otoridad ti operasyon gaputi nagsasaruno nga reklamo dagiti upat nga biktima nga nalan ti sumurok kumurang 90,000 pesos gaputi nasao nga modus.
May pila ang ti large scale illegal recruitment, may isa nga non-bailable offense ti makinkukwa tinasao nga travel agency. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Imbilin ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ti panakailukat ti sabali pa nga Drainage Improvement Project. Iti Biyernes, Mayo 15, iti Bonifacio Drive, kalpasan ti inspeksyon, the DPWH Secretary Vince Dizon, ken Mayor Esco Moreno tinasao nga lugar. Sigon kini DPWH Secretary Vince Dizon, panggep ti proyekto nga mapapartak ti panagayos ti danum. Ken maksayan ti nakaro nga layus, nga nabayagan nga reklamo dagiti motorista ken commuters no panawen ti tudo iti nasao nga lugar. Impaganit getpay ni Secretary Dizon iti kabitan nga panawen ket malpas daytoyen. Imunang idi Abril 12 binisita ni Secretary Dizon ti expanded drainage system asigod nga kagudwalain iti metro ti Kalawana. Manamnama nga daytoy ket mangpapartak ti panagayos ti danum ken makatulong tapno maliklikan ti napaot nga panaglayos iti kalsada tinasaw nga lugar. Kinunapay dagiti opisyales nga paset daytoy tinalawlaw nga programa ti gobyerno para ti flood mitigation ken infrastructure improvement iti Metro Manila sakbay ti manamnama nga napipigsa nga tudo ita nga tawen. Agtultuloy pa lang, di pa nakaidandanon, kada kayo, ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa. Apik hunodagos nga nang ipaay ti Department of Social Welfare and Development wenno iti tulong kadagiti lugar nga napektaran ti dry spill gapu ti nakaro nga tikag. Kinuna ti DSWD nga pangpangrunda dagiti lugar nga naideklara ti state of calamity gapu iti apekto ti nakaro nga bara ti panawen. Iti naramid nga DSWD Forum kinunada Disaster Response Management Bureau Maria Isabel Lanada nga nasurok nga 68 or 680 million ti gatad ti tulong tinaypay para kadagiti apektado nga komunidad. Iti dagop nga gatad 321 million tinaited kadagiti nasurok nga 31,000 nga benepisyaryo ti Cagayan ken nasurok nga 358 million tinaited kadagiti nasurok nga 35,000 nga benepisyaryo iti Isabela. Karaman iti tinaited at tulong ti emergency cash transfer wenno ECT. Cash for training ken cash for work babaen ti programa ti DSWD. Alawa binhi may pasar ti kaudyan nga record ti ahensya nasurok nga 60,000 nga pamilya ti Cagayan ken Isabela ti Region 2 iti naapektaran iti tikag. Ken dandani 8,000 met nga pamilya ti Cordillera impasigurado ti ahensya nga nakasagana ti quick response pan no bilang adda ngagsakngap ti epekto ti dry spill iti daduma nga paset iti Pagilian. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y pala ang tirad pas damdamag agsapa. Nangirwar manen ti Philippine National Police ti sabali pay nga subpena kontra kini Senador Bato de la Rosa. Sigon kini PNP spokesman Police Brigadier General Randolph Tuanyo. Ituloy da ti panakapaulog tinadakamat nga subpena kontra ti senador kalpasan ti report nga nairward daytoy iti Senado. Namuan nga nikatda ti muna nga subpena nga impaulog da ken kuana gapu ti panagrayam da ti institusyon ti Senado may daag ti Senate Protection Order ni Senador De La Rosa. Inyo na unay ni Tuanyo nga sandapay nga kabaylan nga tiliwen ni De La Rosa ure adda arrest warrant na manipod iti International Criminal Court wenno ICC. Daytoy ket gaputa wan pay tinawat ti PNP nga bilin manipod ti National Central Bureau Philippine Center for Transnational Crime.
Kabayatan na, iti sabalipay nga damag, nasurok nga 400 nga masikog nga babae, manipod ti naduma-duma nga paset ti Bicol Region, ti nabenepisyaran ti libre nga free natal services, nga ipapaay ti Department of Health Bicol, CHD, babaen ti panakitinulong dagiti Provincial Health Offices, kas paset ti celebration ti Safe Motherhood Week. Nagigiddan nga naangay ti aktibidad, tapno mapalawa ti panakugunod dagiti masikog nga babae kadagiti nasken nga serbisyo, ti salunat ket masigurado tinatalged nga panagsikog ken panagpasngay. Dagiti serbisyo nga naited ket may raman ti prenatal check-up, ultrasound, STI ken HIV testing, serbisyo tingipen, family planning, counseling, nutrition ken breastfeeding orientation, kastamet ti panakaywaras dagiti vitamina, agas ken maternal kits. Sigon kini DOH Bicol CHD OIC, Regional Director Dr. Rosa Maria Rempilio, kaya't dangay pakamuka dagiti masikog nga saan da nga agmaymaysa gapot makatinulong da ti DOH, Provincial Health Offices ken Local Health Offices iti panangasikaso iti salunat da. Impaganagyat pa ni Rempilio ti kinapateg ti regular nga panagkonsulta ti kasetgan nga Rural Health Unit, tapno ma-monitor ti kasad ti ina kinubing aging gana iti panagpasngay. Nakipasetmet dagiti na dumaduma nga local government units, partner stakeholders ken sanggunyang kabataan officials iti nasaong aktibidad nga panang suporta iti panakaitandudo ti People-Centered Maternal Health Care Program ti Bicol. Kabayatan na iti sabalipay nga damag diti pala ang tirad pas damdamag agsapa. Kinumpirmanan ni Vice Presidente Sara Duterte nga nabuyan ni dating nga Presidente Rodrigo Duterte ti tensyon iti Senado. Iti may isang ambos interview ti The Hague, the Netherlands, kinunan ni BP Sara nga awan ti panggep na nga mangipakamo ti dating nga Presidente ti may papan ti revoke ti Senado ngem kinunana nga nabuyan ni PRRD ti telebisyon. Iti sabali nga bangir, binabalaw ni BP Sara ti kunana nga panagusar ti administrasyon ti resources ti gobyerno. Kabayatan na inadmitermet ni BP Sara nga naliday ken makapungtot iti mapaspasamak ditoy Pilipinas. Suportado ti Malacañang ti baro nga mental health hotline ti Department of Education para kadagiti estudyante nga makapadpadas ti nakaro nga problema ti mental kinagkasapulan ti madagdagos nga tulong. Sigon kini Palace Press Officer Claire Castro, san arumbeng awanen wenno ibain ti mental health concern agsipud ta ti gobyerno nakasagana nga tumulong kinamang dingeg kadagiti kasapulan ti suporta. May nagtidaw ito in SWAT ti DepEd ti Learners Telesafe Contract or Contact Center helpline no sanino ket mabaling nga tumawag dagiti estudyante iti numero 7 or 33733 para titulong ken intervention. Direktamet nga nakakonektar ti hotline iti National Center for Mental Health tapno na parpartak nga makakadanon kadagiti professional iti awag. Kabayatan na iti kaudyanen nga damag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Nakaawat ti CAS aid dagiti jeepney drivers ti probinsya ti La Union babaen ti CAS Relief Assistance Program ti Department of Social, Welfare and Development. Naorganisar ti panakaited ti tulong babaen ti Land Transportation, Franchising and Regulatory Board wenno LTFRB La Union. Umuna dayto nga panakaited ti CAS aid kadagiti jeepney drivers kalpasan nga nangipakamo ti DSWD Field Office 1 idi Mayo 12 nga nakaawatan ti tulong ti 22,210 nga kameng iti Tricycle Operators and Drivers Association uno toda iti 38 local government units iti entero nga Ilocos Region babaen ti CRA. Nagtalinad ti nasurok 101 million nga pakabuklan iti naipayout ti DSWD CAS Relief Assistance Program
Aging ganay tinaytoy nga oras, sigon ti DPSWD Field Office 1, agtultuloy pa lang ti kapada nga payout para kadagiti jeepney drivers, iti daduma pa nga probinsya ti Ilocos Region, kadagiti sumar sa runo nga aldaw. Iti verse of the day tayo, iti daytoy nga agsapa. Naadaw daytoy ti John 3:16. Iti kunana dijay, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have an everlasting life. Kastalaunay ti panagayat ni Apo Diyos ti daytoy nga lubong, tainted na ti anak na nga bugbugtong, asino man nga mamatikan kuana, ket madaan ti biyag nga agnanayon. Dahil tangaruden ti nakadagup-dagupan, dagiti damdamag ngayon kamindanon kada kayo ti daytoy nga agsapa. Kadwate nga pumakada ti 693, Radyo Tirad Pas ni partner Ruel Laranang. Iti DCTV Digital TV, adalita ni Jomari Habab. Dagiti damdamag ngayon kamindanon kada kayo, manipod nga mismo, iti newsroom ti TPN ken DCTV. Daytoy anak, gayam ken kapsatyo, Jerry Gabaon mga kaibigan. Into nabigat, isumit lang nga oras, isumit lang nga estasyon, ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen, kadagiti na dayaw nga pagtaingan nyo, babaen iti, Tirad Pas, Damdamag Agsapa.